pūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tammahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tammahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭibbo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, ye Viññāṇaṃ aniccaṃ, rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu-ti. Handa mayaṃ saṅkhaṇikā paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upā upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅgante dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammadānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jānantā ānāpānasati. Idhānantā bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇi Paṭighāya parimokkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so tato vā asassati, sato passassati, diṭṭhaṃ vā assassanto diṭṭhaṃ assassamīti pajānāti, diṭṭhaṃ vā passassanto diṭṭhaṃ passassamīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassamīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassamīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati, itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā. Anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhantiyā āhu susuddhasantāno bhūtānañca sakalaho sabbakālagate dhamme sabbe sammāsāyaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādhi vijjāhi sīlādhicaraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi nānāthamedhamehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānusāsako bhāgāya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu apattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇasiddhikā dayāya pāramī ṭhitvā paññāya tānamuddhari uddhari sabbadhammesu dayāyaññe ca uddhari disāmāno phitavā assanupakkhayo acintayyo assādhānāya yante dhammakāye tathāvakati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phāsitvā khamato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhavāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā averino imamhi dhammakkhettaṃ me sattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu jantuno samantā cakkavāḷesu candamānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā apāyagā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhānibhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadivaṇṇasantānakhandhehi accayo kālagato tathā paṭikūlāni kāye me guṇappaṇikkhavisorasā paṭiggahāpi guṇappaccekujjaṃ kāyaṃ nisitaṃ aṭṭharohi asuci tassa kāye me guṇappetitaṃ kimhi kimiva kāyo yaṃ asucimhi sammuñcito anto asucisampanno guṇavaccakuti viya asucisaṅkhate niccaṃ yathā mettakaṭṭhālikā nānābhimiva kulāvaso pakkacandanikā viya gandhabbutto rogabhutto vaṇṇabhutto samudayo asethi jotisi kujjo pabhinnaṃ guṇappupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pāthuññāya saṃyussantantiyā kāyaṃ parūpamāya sabbasaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahe vedaṃ maraṇaṃ agataṃ kattha maraṇatthāya osaṭhaṃ vata kho viya essati issakaṃ anivattantaṃ satataṃ samanussataṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjula uddhavalāhalajiparidhayaṃ ghātako variputtassa sabbatthapi avāriyo suññasantānabhūtiti bhūtibhūte jinathāvayaṃ kareti maraṇaṃ khippaṃ kātumādhisakke kaṭṭhapañcayānañca vegaññā bāhirajjhattupaddavā marāmorāṃ gamisāmi maramāno anuṭṭhānanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetha caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi dukkhi apāyā atītā appattapavatā dukkhā idāni ahāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto cāsāyamāti ceva imaṃ vidhiṃ yo āsevate sattā matā hitābhilāsī pahoti sotthi vipulā atthaparippatto seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhenāti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo jirañño sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jirañño sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jirañño sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Gatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ. Saraṇaṃ catusaccamatarasaṃ, ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ite pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Uṇhassavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena tejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhejjhaṃ devamanussānaṃ tathūpaṃ tiṭṭhitaṃ rasaṃ gambhīraṃ varaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvitīti catupañca dasajātīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ sukhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājita ṭhitappallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devānikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca ātappamakaruṃsuttake samācite rāhulo vate dhammacakke parabhave devatā samiṭṭhitattā appamāya anāpakā dhammābhisamayo ce tathāgatato asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemo puññe satupaddakaraṃ apāpaṃ taṃ vūpadesaṃ anukārakaraṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bāḷhaṃ tathā paṭighāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ pañcupakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca addisāmānamanussēhi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Rāyatha homi majjharājā mahāsare uṇhe suriyasantāpe jale udakaṃ khiyatā tato gaṅgā ca kiñca ca gaṅgā kulānasenakā pakayanti divā rattiṃ majjhe upanisīdiyā evaṃ citte saha tattha saha ñātibhi pīti dukkhena nu kho upāyena yadi dukkhā pamuccayā viccheddayitvā dhammattaṃ saccaṃ atthasaṃvassayaṃ sacce katvā pamodesi ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ akāsi saccakiriyaṃ yaṃ loke tuvaṭaṃ sataṃ yato carāmi aṭṭhānaṃ yato paṭosmi viññuttaṃ paṭijānāmi saṅghe ca ekapāṇaṃ nihitikā etena saccavajjena paccu pajjunno abhivajjatu abhiṭhānāya pajjuṇṇaniṭṭhiṃ kakkajanassayakkhattaṃ sokāya laṅkehi majjhe sokā pamuccaya sahagatā saccavare pajjunno abhivajjeyya dhāraṃ niyañca pūretvā santena abhivajjatā evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ vajjābhisiṃ mahāmeghaṃ saccatejapalajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse devā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Bhayāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākāra jātidānānindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī cittā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Rogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbutho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramatthāluṅgaṃ varaññadhātuṃ yāva asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ khiḍḍāpattaye sāsanamiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopanam paṭhamaṃ pubbajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เป็นไงบ้าง ร่ำรวยไหม โอ้ อยากรวยอยู่ค่ะหลวงพ่อ ตั้งแต่แผ่นดินไหวมานี่ โอ้โห